Kon gara-gara Banda Aceh. Watée tapeugah haba lagée nyoe, meunyoe geutanyoe mantong tamumat ngon huköm peujuangan, hana tapeugah dikotomi, peumisah. I kah nyoe ka peugah droe keunoe, i kah ka peugah droe keumeudeh, nyan bahasa peumisah geukheun. Hana tom neukheun geutanyoe. Kah, ka kiban awak kah, nyan kategori kurban politik sipa-i, tamong propaganda, doktrinisasi penjajah. Maka awak kamoe nyoe awak PA, awak kamoe nyoe awak PNA, nyan bahasa ipeupisah aneuk bansa. Lôn hantom pernah lôn jak peugah droe carông meunoe bak droeneuh, walaupun ka lôn jak meusaboh donya hantom jak peugah nyan. Lôn sabe lôn peugah, pakiban ureuëng Aceh nyan beutôi-beutôi seumangat dan istiqamah di dalam neuduek droe sebagai status bansa Aceh. Saboh nanggroe nyang nek indatu geutanyoe pulang keu geutanyoe seulaku nanggroe pusaka. Ma meunyoe droeneuh hana seutia neuh keu bansa Aceh, ka neujak peugét dikotomi peumisahan antara kalimat dan kata-kata nyang neupeuteubiet nyoe. Lôn karoe, meunyoe kah carông peue ka 42 thon ka duek inan, nyan geukheun nyan seurangan pribadi, tapi hana peue-peue lôn pahami, karena droeneuh tinggai dalam nanggroe. Wajarlah ditegon neuh. Teusiksa, dipaksa, teujajah dan dijajah. Maka deungon haba-haba lôn nyang lôn peutrok bak ureuëng droeneuh, nyang gét neucok, nyang hana gét bék neucok, ilôn hana lôn jak deungoe pih. Lôn kon paksaan. Lôn tamong lam grup nyoe, nyoe persis lagée MOU cit, Memorandum Understanding. Jadi sama tapahami. Jadi meunyoe peukara uroe nyoe jak peugah droe, jak peugah nyoe, jak peugah jih, bunoe na geuteumanyong lé Teungku Muharram. Peue nyang ka lheueh neupeubuet Teungku Fadlon nyang geupeugah, watée lôn peutrang nyan, kadang na ureuëng ipike lôn jak peugah-peugah droe kon, ilôn hana lôn jak peugah droe. Dan ditusoe pih meunyoe neutanyong lôn, neutanyong bak Google mantong, ituri lôn tabalek Google. Neutuléh aju Fadlon Tripa, iteubiet jih nan. Sabab itanyoe i sampéng tapeugét diplomasi, tapeugét hubungan macam-macam nyang rahasia hana tatamong inan. Tatuléh buku, tapeutrang aneuk bansa, karena geutanyoe harta pusaka nyang geukeubah lé nek indatu geutanyoe, Aceh nyan ata droeneuh cit, ata lôn, ata bansa Aceh banmandum. Man pakon uroe nyoe bansa blah deh laôt nyang iboh nan droe Indonesia, peu keu Batak, peu keu Jawa, peu keu Sunda, peu keu nyoe, peu keu jih jak u Aceh nyan, jak peuraja-raja droe nyan nyang jeuet tateurimong adoe meutuah. Tekanan darah tinggi, jantung, batu empedu, batu ginjal, asam lambung, asam urat, hipertiroid, lipomastro. Nyoe peu keu jih jak u Aceh nyan, jak peuraja-raja droe nyan nyang jeuet tateurimong adoe meutuah. Meunyoe keureubeuen geutanyoe, keureubeuen per detik geutanyoe keureubeuen bansa Aceh. Pakiban tabela lagée neupeugah bunoe? Tamé bak mahkamah internasional. Sementara geutanyoe gohlom teudong pengakuan internasional. Geutanyoe kon peudong Aceh merdeka. Geutanyoe kana nanggroe ingin tarupah perhatian internasional supaya diakui geutanyoe saboh nanggroe, supaya nyak jeuet tatuntut sipa-i nyan bak mahkamah internasional, sabab mahkamah internasional nyan, nyan ata PBB, ata Persatuan Bangsa-Bangsa, ikheun United Nation. Jadi geutanyoe hanjeuet tapeugét masalah peukara meunyoe kon anggota jih, maka peureulée sistem. Sistem instrumen politik peuteupat Aceh di luwa nanggroe keu na sabe lôn peugah menyangkut dengan instrumen politik kolonialisasi sistem, win-win solution, ikheun self determination, goodwill international community. Lhée boh instrumen politik nyoe jih na mekanisme jih. Dan hanjeuet keureupang-keureupum watée tapeujak lé geutanyoe nyan dak jeuet sipa-i bak iteupeue bak ikoh jaringan geutanyoe nan teupeue adoe meutuah. Jadi watée tapeujak nyan tujuan jih kon keu pribadi lôn, keu bansa Aceh, keu aneuk cucoe geutanyoe bak itunyok ngon tapak lé Jawa nyan. Jadi watée tapeutrang ata nyoe, watée lôn peugah prinsip peujuangan, meunyoe droeneuh ureuëng Aceh merdeka, neumeusumpah ngon Aceh merdeka, peulom keureubeuen neukaleuek, bék lé taya meungon ngon Jawa nyan. Meutamarit hanjeuet, meutakalon hanjeuet, peue geukheun lé wali. Watée geutanyoe takalon musoh nyan lagée takalon asée meukurab jih. Maka di dalam utak para peujuang Aceh nyan geubi keumuliaan geupeugah lé wali. Superiority complex geukheun lam bahasa Inggris. Jadi adoe meutuah nyang droeneuh peutrang lhée boh pokok nyang neucok dari pembahasan lôn hana peukara. Dan ilôn hana lôn teuntang droeneuh, nyang lôn teuntang uroe nyoe, soe mantong bansa Aceh ka dimeuseutia ngon bansa blah di laôt, antek-antek peunjajah uroe nyoe nyang dibantu peunjajah untuk poh bansa Aceh nyan lawan geutanyoe. Karena tujuan geutanyoe adalah peugleh Aceh nyan dari cengkrama bansa peunjajah dan antek-antek jih. Jeulaih kan? Lagée droeneuh na rumoh uroe nyoe. Droeneuh rumoh droeneuh itamong tikoh, itamong pencuri, wajéb neucok parang, wajéb neucok barang kapeue neupeugleh tikoh nyan, neupeugleh pencuri nyan. Kan prinsip. Karena prinsip perjuangan nyoe geukheun akidah perjuangan. Geukheun peue geukheun nyan akidah perjuangan nyan? Peukheun geutanyoe nyan tapeujok droe teuh bak Tuhan. Óh lheueh nyan na risiko perjuangan, lagée neupeugah ka keureubeuen. Meunan cit na tanggong jaweueb perjuangan. Jadi meunyoe neujok peue nyang ka neujak ron, peue nyang ka neupeubuet, peue Aceh talon. Ata bersama tanyoe kan, watée tapeugah haba bèk na dikotomi, peumisah. Jadi disinan deuh droeneuh, karena neutinggai nanggroe. Beda ngon lôn ngon. Jadi hana nyan nyoe peugah. Ketika bangsa Aceh watée nyoe, nyoe penjajah, dikorbankan oleh penjajah supaya tameudawa sabe keudroe-droe. Nyan geukheun strategi bagian daripada penjajah. Poin jih peue nyang harôh tapeugah uroe nyoe? Ci tapeusaboh geutanyoe watée tapeugah haba bèk takheun kah, kamoe, tapeukah-peukah, hanjeuet. Geutanyoe tapeumulia bangsa Aceh nyan. Arti tapeumulia tapeugah nyoe geutanyoe pakiban, tapeulheueh droe teuh dari penjajah. Meunyoe status droen ka jeulaih. Na cit uroe nyoe ipeugah droe kurban penjajah, kurban penjajah, kurban prang. Tetapi ujong-ujong lheueh lubô Jawa, hawa keu pangkat Jawa, hawa keu lamiet Jawa, hawa keu bupati, hawa keu gubernur, nyan hana meuteumé deungoe Teungku. Nyan geukheun hana istiqamah. Maka pakon lôn kheun sabe seumangat untuk tausé penjajah, untuk tapicok Jawa nyan, tapicok penjajah nyan, tapicok tikoh nyan, tapicok pencuri nyan ladôm dua. Jadi meunyoe neujok bak lôn hai, ka treb droeneuh i luwa nanggroe, peue cit nyang ka lôn peubuet, peue ka hayeue that droeneuh, nyan ka tameudawa seakan-akan Aceh nyan atarong, sang direktur, peue neukira nyan perusahaan. Jadi beumuphom uroe nyoe hai adoe meutuwah, mamandum ureuëng droeneuh. Oh, bacut treuk. Inoe ka jeuet lôn tôb. Sabab ilôn uroe nyoe hana lôn meudawa ngon bangsa Aceh. Hana lôn jak peudebat peukara Aceh merdeka ngon bangsa Aceh. Meunyoe bangsa Aceh nyang beutôi-beutôi darah Aceh, keuturonan Aceh, watée tapeugah Aceh merdeka, iseutôt jih, hana payah tapeugah. Nampak? Jadi, lôn kira, uroe nyoe bangsa Aceh harôh leubeh cerdas daripada barokon. Bék sampai geutanyoe, gara-gara Jawa nyan, geutanyoe dipeudeuk, nanggroe teuh dirupah, agama teuh digantoe, peue nyang galak jih, jih lagée raja di rumoh geutanyoe, dan geutanyoe dipeupoh sabe keudroe-droe. Tanyoe bék. Bék gara-gara pilkada jih, gara-gara pileg jih, ka deh jak peupoh bangsa Aceh. Sabab nilai kemerdekaan nyan na bak para peujuang Aceh nyang geukheun mujahidin dan fisabilillah Aceh untuk tapeujak jihad dan syahid di Aceh nyan. Meunan nilai leubeh kureueng lôn lakée meu'ah adoe meutuwah, meunoe droeneuh na teunak lôn, lôn peumeu'ah, hana peukara lôn, lôn peumeu'ah. Ha, ilôn, lôn peumeu'ah, meunyoe na droeneuh lôn salah lôn peugah haba, lôn lakée meu'ah bak droeneuh. Selesai kan? Ha, mudah-mudahan Aceh nyan beubagaih merdeka, kurban bangsa Aceh bék na lé ukeue, tausahakan geutanyoe kon bék na hareuga-hareuga bahwa nyoe meuyapoh bangsa Aceh nyan geukheun suuzon, nyan dosa nyan. Jadi bék na bangsa Aceh nyoe suuzon deungon peujuangan suci nyoe. Mudah-mudahan geutanyoe teutap istiqamah, tameudoa uroe ngon malam bak Allah, bék tupéh jaroe kaki bak bangsa Aceh. Peukara kurban nyan biasa dalam peujuangan. Teutap seumangat dan istiqamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, lôn pia keu gurée Bungong, na Al-Mukarram pat, tasimak bahasa gét dalam sisi peujuangan nyang ka beutôi, hana nyang salah, cuman pemahaman beda-beda, cara menanggapi beda-beda, nyoe adalah warna. Jadi, beda pendapat, tujuan sama mandum. Lôn na pertanyaan keu aduen lôn. Tanyoe bék lé meunoleh keu beulakang, bék lé tangieng u likot. Nyan hanya jeuet tacok saboh iktibar, ndak tapeugét-peugét that pih han lé gét. Keu ukeue program abang. Lôn kira abang leubeh teupeue di luwa nanggroe, na di peulatihan pasukan-pasukan. Nyan pasukan nyan pajan jeuet dipuwoe, walaupun seubeuna jih han jeuet tameukalam hinoe. Lheueh nyan, hana cara laén abang. Peue tamuprang, peue nyoe, peue jih. Karena hana seulama jih di ateueh meja nyoe seuleusoe. Nyan, tidak semua masalah dapat diselesaikan di atas meja. Kadang bak ujong pena nyoe hana. Teutap tamuprang. Jalan satu-satu jih. Oh, man cara-cara prang, kiban, man na neupeugah lé syara bunoe nyoe ka kurban nyoe mantong keubarang. Oh, berarti meunyoe ka meunan, jeuet keu warga negara nyang baik. Karena dalam sistem perjuangan, meunyoe beujuang, beujuang beuserius, beujuang beuhabéh-habéh. Meunyoe memang hana ka keu jeuet keu warga negara nyang baik, nyang lagée rakan-rakan geutanyoe, Indonesia Raya, calon droe bupati, gubernur dan segala macam. Jadi meunan bak lôn, bang pat lôn bacut, mungkin jeuet tangkih atau jeuet neubi paparan, kamoe putiek that dalam hal ideologi, kamoe hanya sikrek-sikrek balok, lagée haba bunoe hana meuhopong. Jadi kira-kira meunyoe na harapan-harapan jeuet neuwoe, nyang tapeugét di nanggroe, karena aksi tetap di nanggroe, diplomat tetap di luwa. Nyoe perbedaan pendapat adalah warna, bang. Cuman sepakat bunoe bék tateumeunak-teumeunak, nyoe tanyoe ka tuha-tuha. Kiban nyang jroh, nyang tacok sikap bahwa nanggroe nyoe butuh geutanyoe. Nyoe ka mawoe jih ka ipeungeut, meusaboh ka ipeungeut, ka meubalot. Tetapi kri barangkaban jaroe-jaroe ureuëng nyan, gaki-gaki ureuëng nyan nyang ka meunan-meunan geujok nanggroe keu Jawa nyan. Meunan ilée seulapeh tulang kantong. Göt, alhamdulillah, kru seumangat, adoe Moskow. Droeneuh tinggai nanggroe dingin nyoe, Moskow beuh. Luar biasa. Jadi, lôn kon lôn bri tanggapan, droeneuh cukup carông watée neubi pemaparan, sehingga kesan nyang lôn teurimong memang droeneuh ka sadar bahwa Aceh nyan uroe nyoe teungoh dicuca lé cuco Soekarno. Man peubeda cuco-cuco Nek Indatu teugeudong, cuco-cuco Teungku Chik Muhammad Saman di Tiro, Teungku cuco Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Jadi, meutanyoe cuco-cuco jih, pakriban cara cuco pahlawan Aceh talôn ngon pahlawan Soekarno. Awaknyan pahlawan isi kheun keu Soekarno kan. Uroe nyoe, masa nyoe keu geutanyoe taikat keuieng tapeusaboh droe teuh di dalam jamaah Aceh Merdeka nyang hana kompromi ngon musoh geutanyoe. Sabab seucara huköm Islam tanyoe sah, seucara huköm donya tanyoe sah. Malah si Wahid bunoe lôn ulang bacut nyoe, ayah muda. Bak tanggal 5 buleuen 5 2000, si Wahid diakui di Geneva do. Jadi pergerakan Aceh Merdeka nyoe diakui oleh Presiden Wahid bak tanggal 5 buleuen 5 thon 2000. Watée teujadi KOHA phon dipeugét lé Harry Donald Center. Na teuingat neuh? Atau bék mungkin droeneuh meunoe peugah thon 99. Thon 99 Wahid gohlom jeuet keu presiden. Ha, jadi oke. Menyangkut dengan pengakuan sidroe presiden penjajah terhadap pergerakan dan geukheun lokomotif perjuangan nyang uroe nyoe ka kesan jih ka terpecah belah, geutanyoe nyan bék jeuet keu halangan bagi para pejuang Aceh. Karena takalon uroe nyoe pakiban Papua nyang 12 droe, 12 boh hun awaknyan, pecah 12 boh. Begitu beureutoh prang uroe nyoe di Papua meusaboh awaknyan. Nyan banmandum rahasia Allah. Di awaknyan pih na Tuhan di cit. Geutanyoe tameutuhan teuh deungon Tuhan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, ketika na terjadi perpecahan di peu keuh di dalam, peu keuh di luwa, nyoe bék jeuet keu halangan bagi para pejuang. Bék na alasan uroe nyoe, "Oh, ureuëng luwa mantong han geutem meusaboh, pakiban tanyoe meusaboh." Ha, nyan bék, bék. Nyan geukheun nyan propaganda. Bék na lé teubiet lam bahasa aneuëk-aneuëk para pejuang, peu keuh aneuëk syuhada, peu keuh para pejuang keudroe. Bék na lé alasan jak peugah, "Oh, bah meusaboh droe nilai, bah meuseutôt wak kamoe." Soe taseutôt? Di gampông uroe nyoe lôn peugah, jalan teubiet nyang paleng gét, nyoe tapeugét peumetaan geukheun mapping bahasa Inggris. Keukuatan bansa Aceh uroe nyoe na di gampông-gampông. Keukuatan sipa-i na di kanto-kanto dan di kota. Arti jih di ibu kota provinsi ataupun di ibu kota kabupaten atau wali kota. Jadi keukuatan bansa Aceh di gampông-gampông. Jadi pakiban cara tapeukong keukuatan gampông-gampông nyoe walaupun ideungoe lé sipa-i na peue-peue nyan peugét persiapan biawai. Geutanyoe tapeudong Baitul Mal lagée lôn peugah bunoe. Baitul Mal nyoe peunteng that, sabab nyoe keukuatan fisabilillah nyan na di sinan di dalam Baitul Mal. Nyoe lagée droeneuh Walid, peureulée neupeutrang bacut nyoe teuntang hak-hak fisabilillah. Bék jak peutupat uroe nyoe fitrah saja, jak bagi-bagi fitrah pih Teungku. Nyoe lôn ék ateueh Teungku Walid bacut, hana peue keu Walid. Sabab Walid keuturi lôn sabab. Hana lôn kheun keu Walid laén beuh, bék salah-salah treuk. Nyoe keu Walid nyang poh wéh nyoe. Ha, jadi Walid neupeumeu'ah lôn, droeneuh beuneupeutrang bacut pakiban nyang geukheun fisabilillah, kiban nyang geukheun jihad, kiban nyang geukheun syahid, pakiban di dalam Baitul Mal nyan na geubagi lapan boh snef, fakir, miskin, kaum duafa, hak fisabilillah, hak inong balée, hak aneuk miet jak beuet, hak amil, hak nyoe, hak jih. Nyoe nyan neupeutrang, pakiban supaya beulahé mujahid-mujahid dan mujahidin fisabilillah. Bék beuet, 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 beuet meu-50 thon, bai teubiet beuet hana teupeue bahwa nanggroe teungoh ijajah lé sipa-i. Nyoe sayang teuh. Ha, nyoe keu Walid nyoe. Walid na deungoe? Ho Walid. Buet ka seungab keu Walid. Bék gabuek kampanye beugeuteumek duek waki gubunur. Bék lagée nyan. Sabab waki gubunur nyan waki gubunur Jawa nyan, jaroe kaki sipa-i nyan. Hana seuneulheueh treuk. Tatib jih kon tatib dayah lé treuk, ka tatib sipa-i. Hai tatertib jih. Hana jakong inan. Oma, kupikir saya nak dukung kulung, yue ke wakil bupati ke tanah tepi rona. Tak balik lah. Lanjut, lanjut. Nah. Kupikir kena wakil bupati saya ke arah pai hari guna wakil bupati. Mah nasib pai. Nyan treuk rona nyan wakil bupati, hai bisok jakrong lé, yusok lu lagi Ma'ruf Amin. Beureugang jakrong nyan, nyoe ka ngon luweue nyan. Ha, kayu pakai luweue dalam. Biasa awak sôk jakrong hana luweue dalam kan? Hanya mayang. Sabab biasa teungku bagah sacak boh geuh, sabab hana luweue dalam. Hanya jakrong. Jadi hana peue nyang tacah bacut na Walid nampak. Jadi Walid beukayém neuceuramah teuntang pakiban nyang dalam ayat apa keu nyan, ayat An-Nur ayat 50, kiban harta rampasan perang, kiban nyang geukheun ayat At-Taubah ayat 60, kiban nyang geukheun jihad, kiban geukheun fisabilillah. Bèk neujak peuteupat, pakiban cara beumeunang teungku beujeuet keu waki gubunur. Watèe tulak ka beungèh. Ka seumalon, ka mengundurkan diri. Bèk lagèe nyan. Malèe di ulèe aneuk miet. Kamoe, ha, nyoe bacut. Lôn ék ateueh droeneuh bacut Walid. Apa dapat terjawab benda satu? Oh, jadi bèk bacut-bacut, ka seumalon, ka seumalon, ka hana diterima, hana dihargai lôn, kuturot keudeh dari tuha peuet, tuha nyoe, tuha jih, ujong-ujong cita-cita beujeuet keu lamiet Jawa. Hai mé, hai mé lé tuboh nyang teungku, hai peungeuet lé Jawa 24 jeuem. Ha, nyoe lôn peugah lucu bacut, bèk mé lam ulèe pih nyang deungoe beuh. Bèk enteuk pike lôn ka lheueh akheun keu teungku, apa na akheun keu teungku. Teungku nyang peunteng beusadar geuh, lheueh geubeuet, lheueh geubaca kitab, geulawan keuzaliman, geulawan peunjajah, beugeuteupeue nanggroe Aceh teungoh ijajah, teungoh irupah lé gob nyan. 79 thon ka. Meunan ilèe teutap seumangat dan istiqamah. Nyoe Walid lôn lakèe meu'ah beurayeuk bak ureueng droeneuh lôn treun beuh. Jadi sigoe treuk nyan na peue, bah peue, Bukhtanazar nyoe, sigoe treuk lôn peusan bak ureueng droeneuh meunyoe neupeugah haba bèk neupeugah dikotomi, bèk neupisah droeneuh deungon prinsip-prinsip peujuangan. Nyoe harapan lôn bak ureueng droeneuh. Ha, meunyoe jeuet, meunyoe jeuet, oke. Jroh Teungku Fadlon, hanyoe ka tahai Teungku Fadlon kan? Oh, lôn lakèe meu'ah. Jadi, keu lagèe nyan, lôn lakèe meu'ah si baroe ni kan, ka gasa-gasa bunoe dua kan? Ah, ilôn pih lagèe nyan cit. Hana sempurna, lôn lakèe meu'ah si baroe na. Geutanyoe saboh darah, saboh keturunan tu. Ya, karena harapan lôn cuma saboh sagai. Aceh beumerdeka, bansa droe teuh bèk tapoh. Ya, bèk teujadi perpecahan antar bansa droe teuh. Seb jai ka keureubeuen bansa Aceh teuh. Lheueh ipoh lé Belanda, ipoh lé Cumbok, ipoh lé Jepang, ipoh lé Ipai lam baroesa. Bèk sampai nyoe teurakhir tapoh lom sabe-sabe bansa droe teuh. Nyan sagai harapan lôn. Berbicara ideologi Aceh Merdeka bak media sah-sah saja. Tapi kiban cara komunikasi atau edukasi ideologi Aceh Merdeka nyang tasampaikan beutajaga bèk sampai memunculkan perpecahan, nyan sagai. Lôn sepakat that dengan ideologi Aceh Merdeka. Kemudian saboh poin teuk. Bansa Aceh nyoe akan meusaboh. Tapi beuna keukuatan di luwa nanggroe. Karena peue? Peungalaman bansa Aceh nyoe, thon 2002 dan 2003 sigohlom darurat militer, nyoe bansa Aceh ikuasai Aceh hampir 70%. Sipa-i hanya dikuasai kota-kota sagai. Iteubiet dari kota hana lé seulamat awaknyan. Ikuasai lé bansa Aceh mandum. Bahkan secara administrasi, GAM ka menguasai administrasi 70% di Aceh. Nyang hana dikuasai lé GAM cuman kota-kota sagai, karena nyan wilayah TNI Polri. Dan nyang lôn peugah, bansa Aceh ka lheueh dimeusaboh. Tapi ketika keukuatan di luwa nanggroe hana, justru nihil, hana hasil. Bahkan di saat ka meusaboh nyoe, sipa-i nyan dikirém darurat militer u Aceh. Dan harapan lôn, bansa Aceh nyoe peureulèe meusaboh. Tapi bèk watèe lheueh meusaboh, ikirém lom darurat militer u Aceh, ipoh lom bansa Aceh, sedangkan di luwa hana keukuatan. Oke, boleh peusaboh bansa Aceh, apabila memang keukuatan di luwa nanggroe ka na, nyan bansa Aceh ka siap. Nyan sagai bak lôn, Teungku Fadlon. Teurimong gaséh. Assalamualaikum warahmatullah.